Эй! Эй! Айналып кетейіндер! Айналып Қытай кіреді, Қытай кіреді, қойныңа кіреді, анауыңа кіреді, мынауыңа кіреді деп халықты үркітіп қорқытып болдыңдар ғой. А? Қойсаңдаршы. Қойыңдар енді, болды. Мына жас ұрпақтарға нені үйретеміз біз? Сол Қытайдан қорқып өссін ба? Үркіп, қорқып? А? Біз Қытайдан қорқпаймыз ол. Неге кіреді екен ол? Біздің өз үкіметіміз бар, әскеріміз бар. А, Қытайды кіргіз қарап тұрамыз ба біз? А? Керек болса, соғысатын болса, соғысамыз біз. Әскерлікке барамыз бәріміз. Қытай кіреді, Қытай кіреді деп қорқытасыңдар да жатасыңдар. Ей, 2000 жылдан кейін бар ғой. Бір Қытай азаматтық алған жоқ. Білемін нәрсе. Сенбесеңдер ана өкіметтен сұраңдар. Ешқандай бір Қытайға азаматтық берген жоқ. Ол жұмысын бітіреді осы жердегі. Өш жүрге келсе, техника үйретеді, үйтеді, бүйтеді, сонан кейін кетеді ол еліне. Оларда азаматтық жоқ. Қытай кіреді, Қытай кіреді деп қорқытасыңдар да жатасыңдар. Боқты жемеңдер. Елді үркітпеңдер, қорқытпаңдар.